Äkki selle peale mõtleks, et nende enda võsukesed varastasid keldrist talle vanematelt ära. Üle hea teistele varastele. Ja ütled, et näed, see pomm varastas. ei no muidugi, no see jälle. Türa naali Ants jälle tegutseb, no. Super, no. I need all the wins, yeah. Ain't no else, I gotta get it, no call the quits, yeah. Gotta keep on moving, no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with hard it hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all it is. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You. Tere õhtust Eesti. Vaata, mäletad, kunagi oli siuke saade nagu Eesti kõige. Oli. Ja nüüd tee see lause, ütle see lause ise nüüd. Mis me oleme? Endiselt kõige halvem podcast. Just. Eesti kõige halvem podcast on jällegi alustanud selle hooaja teine episood. Üllataval kombel me läks isegi natuke kauem aega täna sättimise kui eelmisne episood, nii et ja meil täna kaks inimest juures. Ja me ikka suutsime nii kaua. Aga me tegime täna kõik nagu, siin laual korda kõik, ma panin isegi sildistasin ära ja nüüd on nagu see, et taiboh, keegi näpib siin neid asju, ma olen väga fucking ehk siis sa tahad öelda, et järgmine kord meil läheb see nagu palju kiiremini või? Või no võiks ju nagu minna, ei või? Ma väga loodan. Ma selles mõttes me ei ole, jällegi, me olemegi tõesti Eesti kõige halvem podcast, me eelmise episoodiga ei breikinud kuskil edetabelisse, mis võib-olla on ka loogiline, aga selles mõttes, et ma, enne kui me ei ole jälle tagasi selle topis, siis me olemegi Eesti kõige halvemad. Jätan teil sõna. Top 1 või Eesti kõige halvem, see on ka ainult 2 varianti. Aha, et sa, kui sa topi breikid, siis sul aitab küll, jah? Ei no selles mõttes siis nagu võiks nagu see kõik võiks nagu jätkuda ka loogilist, et me peaks nagu edasi tegema. Et eelmine nii-öelda siis hooaeg, nimetagem siis seda niimoodi. Me nagu olime number 1. Ja enam ei ole. On see sinu jaoks üllatav? No ei. ei ole sinu jaoks üllatav, jah. Et selles mõttes tegelikult me mõtlesime, et me räägime võib-olla täna natuke sellistest võib-olla endast sõpradest ja mingitest lugudest. Ja ma tegelikult tahtsin sulle rääkida lugu, mille Fred mulle rääkis ja ma arvan, et on sulle rääkinud. Meie sõber Fred, kes ei tea, on hästi siuke armas inimene. Kus sa, Andrei, oskad kirjeldada Fredi? No Fred on Kliki Fred, kui OG'd mäletavad. Mäletavad ilmselt. Kliki Fred, hästi siira südamega poiss, natukene siuke, kuidas võiks öelda, natuke siuke uimane vahepeal. Udu, jaa. Et temale peab nagu asju ikkagi mitu korda seletama, et ühes korrast ei piisa. Ja tema peab teistele asju seletama mitu korda, sest keegi aru ei saanud. Jaa, just keegi ei saa temast mitte midagi vahepeal aru. Sest tal on mingi oma idee, oma mõte. Ta on hästi loominguline inimene, võib-olla, nüüd kui ma ütlen, et see võib-olla see tulenebki sellest, vaata, siis väga paljud solvavad mu peale. Loomingu inimesed just. Aga kas sa tead täpselt seda lugu, kuidas Fred ühes silmas pimedaks jäi või? No, ühesõnaga, Fredil on alati mingid asjad nagu juhtuvad ja untsus alati midagi. Ikka. Ta on natuke, meie sõber on siuke, mis ta on siis, 25 või? Saab, 25 juba. Ja tema sünnipäev on 11. august. Tuleta, lihtsalt see on fakt. Ainult Fred. Ja see on nii Fredilik. 11. august. Ühesõnaga Fredil 25, no ikka meestel juhtub natuke juuksed on hairline recessing. Natuke oli juba murekoht ja meie kui head sõbrad oleme, me rääksime ka vist sellest. Me saatsime ta siis Türki. Ja me näitame, kes on YouTube'is, siis näete, see on Fred praegu uute juustega. Vaadake nüüd. Ja ühesõnaga selle tegime korda, Fred tuleb tagasi ja siis ma tean, et ta tuli kõva silmapõletik ja tahaks pimedaks jäänud. Aga ma ei tea, mis lugu seal oli. Ma lihtsalt tahtsin, jaa. Ühesõnaga, ma tahan teile rääkida lugu, kuidas võib-olla ükski... Enne, see võtab Fredi ilusti kokku tegelikult. Ühe asja teed korda, teine asi läheb perse. Ja põhimõtteliselt nii ongi. No ja põhimõtteliselt ma räägin teile selle loo, see ei ole väga pikk lugu selles mõttes, aga kuidas ükski arst ja doktor võib-olla ei tohiks käituda, kui ta patsiendiga kohtub. Aga lugu sai siis alguse selles, kuidas siis Fred oli Hollywoodi peol meiega, Hollywoodis. Ja ta tundis, kuidas tal... midagi uut. Pole Hollywoodis käinud. Ühesõnaga, tal hakkas nagu valgusele hästi tundlik, silmad hakkasid nagu, üks silm hakkas nagu valutama ja veider oli ja ütles, et kuule, et ma lähen koju ära, mul on valus, ma ei saa. Läks koju, tal on läätsed ka ja võttis läätse silmast ära, hommikul hakkas üles silm mingi valutab, punane, hakkab kinni minema.
mingi ühesõnaga halb, vaata, silmapõletik, pani mingid kohe sinna, kas ta äkki perearstile kohe mingid kõned, et silmatilgad, midagi sellist, kõik, et ta saada korda. Nii, sai mingid silmatilgad ja ei lähe ära ja mingi täielik jama enne. Ja siis ja siis ta sai lõpuks reaalselt mingit peale aega, sai silmaarsti juurde aja enne. Ja siis, noh, ma kujutan ette, et see on nagu nii Fred, kujuta ette, sa lähed sinna sellesse kabineti sisse, sa oled mingi, tere, et no silm valutab, mingi näitad oma silma seal veits, et noh, et jamast ja kehvasti on, ja siis Fred pannakse kuskile sinna masinasse, masin pannakse silma, peab kuskile vaatama sisse, ja arst ütleb talle, vaatab seda silma, ütleb, oi jumal. No see küll ei ole asi, mida sa üldse arstilt tahad kuulda. Ükskõik, mis arst selles lähed. Ükskõik. Sa lähed meeste arsti juurde ja sa ütleks, oi jumal. Sa lähed röntgenisse, oi jumal. Sina ütlesid seda positiivselt. Ma kujutan ette, kui see arst päriselt. Arst oli mingi, oi jumal. Oi jumal. Ja Fred oli mingit arstil, et kuule, doktor, et ma ei tea, kas päris nii öeldakse, et ütle lihtsalt nagu kui perses see seis tegelikult siis on. Ütle, et kas ma jään pimedaks või ma hakkan uuesti nägema. Nii. Fred oli kuskil 70% pime. Selleks ajaks vist juba. Ja Fredi läks üks silm nagu halliks, nagu vaata, kui sa pime oled. Vaata, tal on nagu nüüd on juba paranenud. Ja ühesõnaga Fred sai läätsest silmapõletiku nii räige, et ta on 70% ühes silmas pime. Mis tegelikult ei ole naljakas, aga samas see on Fred. Aga ta läheb see paremaks, kõik on hästi, me naerame kõik koos selle, kõik on tore. Reklaamipaus. Umbes täpselt aasta aega tagasi otsustasime, et me hakkame tegema podcasti, aga ei ole raha. Selle jaoks pöördusime me erinevate ettevõtete poole ja üks nendest oli Belief. Ja Beliefi poisid ütlesid, poisid, me usume teisse, meie anname teile raha. Raha? Võtke raha ja siis hakkake tegema midagi. Aga meid juvita, mida te teete, aga tehke midagi. Tehke midagi. No me teeme siis. Ja me teemegi. Ja Beliefil on siis meie nimeline sooduskood, mis siis on MST30. MST30, väikesed tähed ja lähete nende koduleele ja saate osta siis endale otse pakiautomaati, Beliefi jooki, ükskõik mitu kasti ise valite. Päris okei soodustuse. 30%. No väga okei. Ühesõnaga, kui teie joote Beliefi nagu meie seda teeme, siis MST30 ja jällegi nii paganama lihtne. Just nimelt, minu on juba tellitud, nagu näha. MST30. Mina ei tellinud, mulle toodi. MST30. Lähme edasi podcasti. Kasutage koodi, lähme edasi. Nüüd on tegelikult järgmine asi. Mis on natuke võib-olla kurvem teema. Sa ei tea kedagi, ühesõnaga, sa ei tea kedagi, kes hakkab ära surema lähiajal või? Fredil on vaja sarv kesta. Ja seda siirdatakse inimestelt, kes on juba surnud. Sa tea ühtegi või? Päris karm tegelikult. Aga nüüd Fred ootab kellegi viimset tundi. Et keegi saab küpsiseks ja siis Fred saab sarv kesta. 8 inimest on enne Fredi sarv kesta ootel. Ehk siis seal on nagu järjekord. Kes ära sureb, saab sarv kesta. Mul on suke tunne, et ma nagu ei tohiks naerda. Aga see... Iga asja üle võib naerda senikaua, kui sa tegelikult saad asja nagu probleemist tegelikult aru. Me saame väga hästi selle asja tõsisusest aru. Aga see on fucking naljakas. Sa pead tegelikult ootama, sul on endal on nagu, Fred ütles, talle nüüd arst ütles äkki 50% või 40% ühest silmast ei näe. Ehk siis nüüd tegelikult sul on see probleem, et sa ei näe ühest silmast, aga sa samal ajal ootad, et fuck, keegi võiks ära surra. Siis ma saan sarv kesta. Kunagi, ma hakkan uuesti nägema. Fred käib igalt venad küsimus, kuule, sa ei ole surmale võlgu. Sa ei hakka nagu vaikselt ära nagu. Aga
aga Frediga on selles mõttes, Fred on igal juhul väga vahva tegelane ja igal ühel võiks olla seltskonnas oma Fred, sest elu on kohe palju-palju lõbusam. Aga see on päris see oli nagu Dominikaanis mäletad, vaata, et Fred oli meiega uugas, kogu aeg, iga päev, ma ei tea, tavaliselt kui Fred meegi nagu, teeb ja see on täpselt siuke, mis nüüd juhtus, siis meil on see lause tavaliselt, mis kõik võtab kokku selle, mis Fred tegi. See, et türa Fred. see on jälle see, see on täpselt see, et sa nagu saad aru, et okei, oleks sina seda teinud, Andrei, näiteks seda samat asja, vaata. Sa oleks nagu mingi, veider. No, siis sul on ka sellised päevad. Ma ei tea. Aga kui Fred teeb, siis sa oled juba nagu nii selles, et türa Fred. No nii päris. No okei, see on sinu asi, mida teha. Sa ei ole enam pettunud isegi, vaata. Ja siis, kui ta sealt Dominikaanist ära läks, vaata läks varem kui meie aina natuke. Siis see oligi lihtsalt, majas oli vaikus. Kõik olid nagu mingi, wow, see ongi siis vaikus. Kus see Fred on? Fred võiks siin olla. Ja sellepärast ongi igal ühel oma Fredi vaja. Ja ma arvan, et see on kõige paremini kokku võetud. Muideks, me elame Frediga mõlemad Kadriorus. Üksteisele nagu suhteliselt lähedal. Täna ongi Fredi episood. Ja nüüd on täna Fredi episood. Ja üks õhtu Fred rääkis mulle siukest lugu, et olin üks päev nagu kodusena, üks õhtu. Kuulisin, Fred tegeleb muusikaga ka, Andreiga kunagi koos tegid muusikat, tegid siia maja teevad. Ja siis Fred räägib, et Fred elab siukses kortermajas, kus mõni naaber võib-olla on pomps. Võib-olla mõni. Võib-olla alumised 2 naabrit. Võib-olla on pompsid. Võib-olla. Ühesõnaga on siuksed nagu natuke võib-olla joovad rohkem alkoholi kui ainult nädalavahetuseti, võib-olla esmaspäeval, teisipäeval, võib-olla ka kolmapäeval natuke väike naps ja võib-olla ka 4 päeval. Ja reedel juba niikuinii, siis siin on nädalavahetus. Ja Fred on kodus üks õhtu ja koputab ukse peale naaber. Sa kuuled siin seda muusikat kogu aeg, et ütle mulle ka üks hea laul. Fred on mingi, mis hea laul. Ei sul on kuuled mingit head muusikat, kui ma tahaks ka naisele all panna head laulu. Fred on mingi, Kid Cudi Love, mis asi, mis kudi, mis asja, kes see on, Fred on mingi, ma kirjutan sulle paberi peale, et siis saab panna. Siis naaber on mingi, mees, et tule alla, pane ise peale, ma ei tea, kuidas seda kirjutada, Fred on mingi, mida sa ajad, mees, ma ei tule sul pompsu korterisse, ma ei pane sul nagu laulu peale, vaata. Naaber on mingi, mees, et ma tegin sulle ka teene. Siis Fred on mingi, et mis teene, vaata. Ei see tuli teile koju, et mingi aeg hommikul, et sul oli korteri uks pärane lahti, üks tüüp magas sul põrandal pikali maas. Ma lihtsalt panin ukse kinni sulle, et keegi sisse ei tule. Fred, mis asja? Eks mitte ainult alumine naaber. Või tuli kõrval ka mingi vend on, mis pomps. Ja siis Fred oligi, et mingi, mis asja? Ühesõnaga, Fredil oli omakorda sõber külas, kes pidi tal diivanil crashima. Aga tüüp jättis kogemata ukse lahti ja magas diivani põrandal. Ei jõudnud koju. Ei jõudnud nagu diivanile. See oli Fredi sõber. Kipsiseks ära. Ja Fred ise läks oma tuppa, mis magama, ja siis Fred kirjutaski paberi peale Kid Cudi Love ja siis läks natuke seepärast, kalutas trepist alla, siis pomsu korteris käis Kid Cudi ja lauluga Love. Kas sa oled nagu kunagi jalutanud niimoodi trepi kohta, et mingi vend on seal? Oled seda vaatepilti nagu näinud või? Kui mingi vend on trepigas küpsis või? No nagu, ilmselt natuke... olen küll. Oled? See on nii siuke maakat asi, mida öelda. Mingi vend magab täiesti mälus trepi peal. Pead üle astuma, vaata. Tallinnas on mingi, ma ei tea, ma kasutan lifti, vaata. Aga kusjuures ma mäletan kunagi väiksena Hiiumaal oli kõli, meie naabri mees pani karakat. See oli päris scary. Ei, see nagu, ma olen reaalselt vähemalt, mul tuleb ette praegu mingi 3-4 korda. Sa jooksedki, tuled mingi jalkatrendist, jumal... Järsku vaatad, oled mingi klappides, nende juhtmetega olid, vaata, iPhone'i. Mul oli juba siis wireless. Ja siis Hiiumaal nad ei jõudnud. Need ei jõudnud Hiiumaal. Eelmine aasta jõudsid Hiiumaal AirPodsi. Ja siis jalud jooksen, pea maas ka niimoodi vaikselt on. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil... pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat šokki, lihtsalt, mis toimub. Ja siis järsku tule mingi vend teisel korrusel, kuskil pikali maas. See on reaalselt üks mu elu suurimat š
tüüp on küpsis ka, sa oled tatikas, kas ei tea, mida teha, see on mingi jumal eest, ma ei tea, ma ei julge nagu väga puutuda. Jõgeval võis nuga ka saada? Jõgeval nuga väga ei saanud. Ei saanud, mis seal sai siis? See lihtsalt labidaga pähe või? Mis seal juhtus? Seal ei saanud midagi, seal oli suht igav, no. Selles mõttes, et seal lihtsalt pomsud tiksusid ja pargipinkide peal ja nagu meil õnneks nagu ei olnud nii violent nagu. Tead, mis meil Hiiumal pomsid teevad, jah? No kõik, see on nüüd... Ma tean, et on nikud perse üksteist. Sorry, kui ta ära aimatasite, sest nii see on vist. Ei, see on nagu päris story. Ma olen teile... Selle tüüpi hüüdnimi enda. Mingi anaaliants või? Persants või? Ei, üks vend oli Sita Argo. Anaaliants. Anaaliants on päris crazy nimi tegelikult, mida kellele panna. Kuna mul oli, hakkad lugu rääkima, kuule, mul oli sõber Anaaliants. Kes see? Persants või noh, Sita Argo. Aga meil Hiiumaal parmud on otsustanud, noh, nad enam tegelikult naisi, nendel tegelikult seltskonnas üks naine ringleb, see on ka alkohoolik kahjuks. Shout out talle, kusjuures, mis ta tegi nüüd või? Hiiumaa on nii väike kommuun, seal on nii eriti Kärdla vaata, sul on nagu nii väike see, seal on politseid sõidavad ringi ja inimesed hakkavad Facebookis kirjutama, et jah, nad ei ütle nime välja, kõik teavad, kes see nimi on, kõik teavad, aga nad ei ütle kunagi nime välja. Ja nad ütlevad, noh, teate ju küll. Siis on, et see sama blond, noh, teate ju küll. Ta käis meil täna garaaži all bensiini varastamas. Ja siis ta käis kõikidel ja nüüd Hiiumaal oli teema vahepeal. Ja kütus on kallis, noh. Ja kütus on kallis. Hiiumaal oli vahepeal teema, et alkohol kaob inimestel kodudest ära. Keldrist. Ja kõik süüdistasid seda ühte naist, seda pomsi. Sest ta käis ühe korra kellegi käest varastamas ja siis inimesed hakkas avastama, et kuule, mul ka ei ole ju. Aga see nii perse vaata. Äkki selle peale mõtleks, et enda võsukesed varastasid keldrist talle vanematelt ära. Üle hea teistele varastele. Ja ütled, et näed, see poms varastas. Ei no muidugi, no see jälle. Türa Anaaliants jälle tegutseb, no. Super, no. Aga kuuldavasti Hiiumaal pomsid üksteisega seksivad mehed vist. Ja selles mõttes parmud käivad ajaga kaasas, mis on nagu tore. Sest et midagi, ühesõnaga ei raisata. No. Ei raisata? Ei raisata. Nagu selles mõttes kõik on õige. Aga noh, ega see nüüd, mis seal Hiiumaal toimub nende pomsidega, õnneks neid pomse ei ole palju. Mõned üksikud, aga need on omavahel head sõbrad. Võib-olla isegi liiga head. Aga sa tuled ju reedel Hiiumaale. Me läheme nädalavahetuseks Hiiumaale. Millal episood välja läheb üldse meil? Ma ei tea, esmaspäeval äkki, aga ühesõnaga... Siis me oleme juba tagasi Hiiumaal. Mis me siin teinud oleme? Sünnipäev oli sul. Me muidugi siin podcast natuke jõudis natuke hiljem, kui me eeldasime, aga vähemalt tuli välja, eks ole. Ja siis panime küpsiseks laupäeval. Rahulik oli, jah? Tagasihoidlik ja mul tegi ema 20 kilo kartulisalat ette see. Seda on vist siiamaani alles, jah? See on prügikastis, seda jäi mingi paar kilo alles. No, super. Tegelikult me alustasime siin sama stuudios, meid oli siin pakuks mingi 60, 70. Jälle liiga palju oli. Jah, Fred tegi DJ seti, sama hea Fred. Fred, noh, ja ühesõnaga Fred tegi DJ seti. Ma ei saa aru, kuidas stuit veel elus on tegelikult, noh. Ei no... Siin ei ole Anaaliantse, vaata, selles mõttes, et siin ei saa nagu väga hulluks see asi minna. Inimesed ikkagi, mingisugunegi vastutustunne on inimestel, kes siin käivad. See on tore. Inimesed respektivad, see on tore. No jah. Õnneks nüüd, kui see pidu oli, siis Robin kutsus oma mamsi siia koristama. Ma läksin läbirääkimistele temaga viisakelt ja küsisin, et kas see on okei, kas sa viitsid koristada. Ta ütles, et jaa, pole probleemi, et mul tulen koristada ära, mul pole pühapäeval niikuinii midagi teha. See on okei. Ta tahtis siia tulla kell 8 hommikul. Ma vist ise ei... Aga mingid mehed otsustasid, et nemad joovad viina. Veel kell 8 hommikul. Ma vist olin ka kell 8. Seal laua taga. See on okei, no. Jaa. Ma isegi mängisin kell 7:30 hommikul, siin olin puldi taga. Mängisid klaverit ja Andrei mängis puldi kell 8 hommikul, mängis klaverit. Mis sa mängisid? Chop-inni või? Meil oli see DJ pult, ma panin oma pulga sisse. Hakkasid mängima? Ma käingi nüüd igal pool DJ pult kaasas. See on väga hea mõte tegelikult. Sa kunagi ei tea, millal on vaja DJ-d. Sest et käisin, ma mäletan, millal see oli, enne paalit mingi aeg. Saatusime Tartusse Lambist, vaata. Ei saatunud Lambist, me käisime filmimas. Mis me tegime? Filmisime laskesuusatamise videot.
jah, siis me mõtlesime, et kurat ei hakka Tallinnast tagasi minema. Ei jõudnud, väga väsinud olime. Ja muidugi siis Andrei ütleb, et kuuled, võiks minna Shootersisse. Ei Shootersisse, võime minna Tartusse, aga me ei pea Shootersisse minema. Ei, seda ma ei olnud, ma ütlesin kindlasti lähme Shootersisse. Seda ütles Tarmo vist, et kuule, ei, me ei pea minema. Lähme lihtsalt vaatame Tartusse. Ma ütlesin, sa ju tead, kus see õhtu lõpeb. Sa ju tead, see on ju ette kirjutatud, Andrei. Sa tead, et sa lähed Tartusse, no kuhu sa lähed? Sa lähed Tarmo juurde sauna. Noh, see on siuke rutiin. Ja siis lähed Shootersisse. Ja siis me läksime sinna ja siis... Kes see mängis seal, ma mäleta... Muul oli vist, jah. Muul mängis, oli terve õhtu DJ, siis ma oli mingi, et... Läksime sinna, siis ma mingi, et... Kuule, pulk kaasas, see või? Siis ma olin, Tavai teeme... Muul oli kuidagi üksik, vaata. Aitad DJ välja. Tegelikult see on päris rets. Ma ütlen, et ta peab põhimõtteliselt alustama kell... Mis või 11 või? Kui ta üks on, siis see oli kolmapäevane päev. Jaa, kolmapäeval. Aga siis... Aga see oligi, et lihtsalt tüüp peab alustama kell 10. Vaata, DJ on nagu nii retsina. Seepärast mulle nagu väga ei meeldi. See on nii nagu öötöö. See läheb täiesti nagu graafiku... täiesti paigast ära. Ja see on crazy. Ja see oligi, läksin Muulilt küsima, et tavai, et teeme väikse seti siin vahepeal ja siis, tavai muidugi. Ja siis lõpuks olimegi ma mängisin mingi tunnike üksi, Robin seal kargas, tegi piiriile kõikidega. Ma võtsin mikrofoni ja käisin mööda saali ringi ja 1, 2, 3 ja... Aga rahvast oli sitaks palju. Alguses oli vähe, lambist tuleb vaatad terve, see on täis kõik uugad, bängeri. Ja siis lõpuks panime Muuliga mingi 5 välja back to back'i lihtsalt. Ehk siis see õppetund kana alati kuradi pulka kaasas. Ja nagu nii joppas tegelikult ju. Väga nagu jumal tõenäoliselt selle kaasas oli. Ühesõnaga, see oli see õppetund. Mul on pulk kaasas ja ma olin siin tundiski pool 8 mängisin. Ja siis mu ema kirjutab, kuule, ma ei saa koristama minna, et siin mehed veel istuvad ja joovad. Et ma teen golfi ära ja siis ma lähen päeva õhtul mingi aeg. Aitäh sulle, Andrei. Ma olin juba kodus siis selleks ajaks, ta siin oli. Siis oli mingid teised vennad. Aga ühesõnaga siin istuvad vahepeal ka need. No mitte päris anaaliantsudega. Meil on määratud need ka tüübid, kes nagu jäävad siia hiljem, kui me siis otsustame ära minna. Nemad jäävad nagu vaatama seda olukorda. Siis nad panevad selle pakivad asja kokku ürituse. Ei, see ongi, nad on mingi sina välja. Aga see toimib. Süsteemi tegelikult toimib hästi. Ja, ühesõnaga jälle pull pidu oli. Aitäh sünnipäevast. Mängisime Kahooki. Aitäh teile, et kõigile tulid. Ma tahan fleksida ka. Nii, fleksi. Minu sõbrad kinkisid mulle Apple Watchi. Andrei oli üks asjaosalistest. Teisi nime pidi ma ei tea, kes sina tead, kes seal kõik olid. Ma tean, jah. Aga ühesõnaga kõik minu lähedasemad sõbrad olid, kes kinkisid mulle Apple Watchi. See on ju täpselt sama jutt. Sest mul endal raha ei ole. Ei, see on täpselt sama jutt, mis sul oli aasta tagasi. Airpodsidega või? Nii, ma tahan natuke fleksida. Mul on Airpodsid. Literally copy-paste. Ma räägin iga aasta, sõbrad kingivad mulle midagi ägedat ja muidugi tegelikult see üldse, et me üks ürituse tegime, seal mul oli nagu väga hea meel, et see, meil oli Klaar Hollywood pani terve vippala meile. Sünnipäevast tuleb ikka suured pidad. Ma tean inimesi, kes on siuksed hästi vaikselt rahulikud. Mina sellest aru ei saana. Ma olen ikka alati väga suur. Ongi see oleneb ka, see on päris nagu ütleme, et kui sa teed suurelt ja tahad kutsuda palju inimesi, siis ütleme, et see maksab ka päris palju. Meil on siin oma mingi, meil on päris suur stuudio, saame mahutame inimesed ära siia. Aga üldiselt teate, võtab nagu, aga sellegi poolest, see on nagu üks kord aastas, natuke võiks nagu panustada. Võiks, ideaalis võiks. Aga samas on see siis, et nagu sünnipäeval ise väga, see on see probleem, et ise väga palju nagu ma ütleks, et sa ei saa nautida, aga sa pead kogu aeg midagi tegema. Ja ma tahtsin kõigil kogu aeg oleks hästi, sa küsid, sa sõid juba salatit või? Mis salatit? Ma pole näinudki veel. Mine sa salatit, mida sa teed? Ja, et tavaliselt ongi, et Robinil on ühes käes naine, teises käes naine, kolmandaga räägib. Ei ole. Saad aru, et aga seekord... Parematel päevadel on nemad. Seekord oli mitte kedagi. Ja ma räägin. Ja sa olid kodus üksi magama. Ma jään kodus üksinda magama. See natuke ei käi sinu sellega kokku. Ei tohi. Ja siit õppetund. Head meeskuured, ärge korraldage sünnipäeva, vaid käige teiste sünnipäevadel.
palju mõistlikum. Kõik olukorrad lahenevad palju paremini. Jah, just. Aga ei, tegelikult no, mul endalgi on väga palju mingid siuksed, me oleme viimased aastad nagu ikka rõvedalt kütnud, vaata, jumal käisime. Aga seal lõpuks ei jõua ja oled ka nagu päris nagu, kas see on, kuule, kas see on okei, seal midagi otsus ala, okei, väga hästi. Käid ringi nagu veits on nagu siuke stressful on, vaata, eks sa saa nagu väga oma sünkarit nautida. Ja ma tahan, see on aus, see on väga fair point ja nüüd kõik, kes on oma podcasti kuulamisega siiamaani jõudnud, siis tegelikult need, kes nägid natuke aega tagasi Beliefi reklaami MST30, siis kui sa tahad tasuta transporti saada, siis on MST30 ja AR läheb lõppu. Ehk siis MST30, A nagu Andrei, R nagu Robin. See on see, et... Ja saad tasuta transpordiga. see on see klassik see, et kui hakkad midagi tellima, siis vaatad, kurat, et 150 euri on juba pääsket. No super, no okei, davai, ostame ära. Siis vaatad, shipping 5 euri. Nope. Ja ei võtagi ära. Ei võta. Aitab küll. Aga kuradi, tead, ei jaksa juua, ei jaksa juua, ausalt. Mina ei olegi juua, mina olen loobunud ammu juba. Ma ei jaksa juua, Mina ei käi enam pidudel. Mina otsustasin, et ma lähen... Nüüd pärast enda sünnipäeva? No okei, natuke teen veel. Ja siis ma lähen Türki. Ma lähen Türki padelilaagrisse. Ma lähen padelilaagrisse. Ma arvan, et ma tulen sealt tagasi väga hea padelimängijana. Aha. Ja ma arvan, et ka sinagi peaksid liituma. Ma reaalselt ei jaksa juua. Siis ei saagi enam kätte käia. Türgi hetkel pole veel pole turiste palju. Me läheme ju aprilli, tahaks minna aprilli keskel, aprilli algusega paiku. Aga meil on tegelikult tuleb mõned üritused tulevad. Raissa tuleb, Aga ühesõnaga tegelikult Türgi tahaks minna. Aga juua ei viitsina. Ja siis näeme uuesti Hollywoodist ja kõigiga. No see on nii klassik. See on, lihtsalt joomine on natuke kujunenud selleks, et kahjuks on see nii, aga see on nagu networking, saad aru? Veits on, või päris palju on. Päris palju on. Väga palju. Päris palju on, jah. Nagu sa teed ise ka, kui palju me oleme inimestega tuttavaks saanud. Niimoodi, võtad viinapitsi väikse. Kuule, ma töötan Kaapos. Päris nii hull ei ole. On. Kuule, ma töötan Kaapos. Kaapos. Ühesõnaga, võtad väikse viinapitsi ja siis järgmine päev oled juba fucking teed close'id oma suurimad tehingud lambist. Ja see ongi, ja see on reaalsus. Ja tegelikult nagu see tuleb kasuks sulle, aga samal ajal sa põletad nende elu päris nämedi. Ja ongi lihtsalt, et kui sa nagu niimoodi vaata väljas ei käi, siis eriti meie nagu nii-öelda alal või mis iganes seda võib nimetada. See ongi, et sa saadki inimestega kokku, tõmbadki väikse viinapitsi, järsku juut klapib, juut jookseb, see idee, järgmine päev istudki vaja. Meil litril ongi nagu siuksed asju juhtunud. Aga see on nii fucking nõmes, ma ei viitsi, ma olen nagu see on väsitav, ma ei jaksa. Inimestega võiks suhelda, aga kuradi millegi pärast kõik diilid tekivad mingi viinapitsi kaudu. Ei, aga see on... See on nii fucking nagu kurb, aga samas see jällegi kuidagi avab inimest natuke teise. Ja täiesti, ja sa saad tegelikult inimestest aru, kas ma tahan selle inimesega veel suhelda edasi või ma ei taha. Kas ta on minuks ebameeldiv või mitte? Kas ta muutub ebameeldivaks juues? Sest ma tean, mina näiteks ei muutu. Mõned vennad muutuvad väga. Ja väga näestilt. Ja kes läheb agressiivseks? Ja kui sa ikka nagu, Kas juua ei oska? Ma vahel ikka ei oska juua, aga ma vähemalt olen kogu aeg nagu lõbus ja tore. Ei, ma ei rääkinud sinust, ma rääkisin sellest. Ma lihtsalt räägin, et ma ei oska juua. Kui sa liiga küpsiseks tõmbad. Ja Maituga ka rääkisime, Maitu oli ka, et kuule, ma olen juba leppinud, et ma ei oska juua. Ja tead, sellepärast ma enam ei muretse. See võib-olla see on juba järgmine samm, et sa oled seda ise aru saanud. Aga ühesõnaga, siuksed diilid tekivad ja sa saad kohe aru, vaata mähkrid, kas on mingi legit vend või ei ole. Et kui sa oledki siuke, muutud siuksed üli, sa näed ära, see vibe ole õige. Ja kui viinapitsi taga näed ära seda, siis ei ole ikka see. Jaa, see on fair. Saad aru? Jah, ma olen olnud, ma arvan, meie väga head tehingud, me oleme teinud. On kindlasti sündinud nagu ühise mingisuguse panketilaua taga. Ja väga headeks sõpradeks ka saan. Väga headeks sõpradeks. Aga sellegi poolest ma ei ütle, et minge need kõikidega. Minge jooma! Viinapitse tegema. Kõik on nagu mõistlikkuse piires, aga lihtsalt see nagu meie kogemus, et kuidagi, et nagu nii
kurb, kui sa ka ei oleks jutumärkides on ja siis niimoodi need suhted sünnivad ja mingid koostööd saavad alguse. Et kui te järgmine kord näete meil kellega koostööd teha, sai viinapitsid, aga sai käed kokku löödud. Jah, järgmine kord küsige, kus me selle diili saime, no siis ongi. Reclam pause. Kas sa oled kohvimeister, Andrei? Ma olen see psühhopaat, kes musta kohvi joob, jah. Saku Läte andis meile võimaluse käia ise tootmas kohvi ja nüüd on teil see võimalus. Šurik võitis selle muidugi kaamerapilti ja nüüd te näete, kuidas kaks, ma võiks tegelikult öelda vist Eesti parimat kohvimeistrit just. Kohvimeistrit käisid kohvi tootmas, nii et vaadake, kuidas see meil läks. Tere kohvisõbrad! Kas sa tunned seda kohvilõhna? Ma tunnen, aga Andrei, need veel ei ole valmis, aga nuusutab varsti. On need valmis, kui need lähevad siia rõstlesse. Põhimõtteliselt on see rõstla nagu ka meie. Ütleme niimoodi, et ma olen väga suur kohvisõber, ma olen ainult musta kohvi ja selle kohta võib öelda, et võib-olla ma olen natuke psühhopaat ka. Ma arvan, et sa oled ühesõnaga sõbrad. Täna meie eesmärk on teha ise valmis kohvi, et me saaksime seda hakata siis proovima. Ja, siin on meil ees rohelised oad ehk siis toored oad ja meie eesmärk on saada praktiliselt samasugune asi. Paneme need oad siia röstlasse ja vaatame, kas meil tuleb midagi nagu sarnast välja ka üldse. Et ükski hea röst ei toimu ilma hea operaatorita, siis mina olen masina spetsialist ja nagu te näete redeli peale, siis Andrei hakkab tegelema kohviubadega. Täpselt nii. Ja nüüd me peame sellise asja nagu siibri lahti lükkama ja Robin samal ajal vajutab start cycle ehk siis praktiliselt me juba olemegi protsess. Paneme selle ühesõnaga need oad huuga. Mul on kindlalt käes, siin on natuke kuum, nii et lükkame selle lahti. Midagi siin toimub. Ja nüüd me ootame, kuni temperatuur jõuab umbes 180 kraadini, siis me paneme selle masina siin käima ja laseme kõik need oad välja. Nii et ega seal midagi polegi, kui me lihtsalt... Sõbrad, enne kui me oad siis mikserisse laseme, siis tegelikult me saame natuke nagu proovida ka, aga see on üldse nagu, kas kannatab? Ja kas kannatab? Kuum on, aga kannatab. Mõtlen, Andrei, ma arvan, et meil võivad tulla ühed... Päris okeid, No nii, sõbrad, oad on peaaegu valmis ja nüüd me laseme kõik need, mis te siin näete, jahutusvanni. Pane nüüd! Taba! Saate aru, kui paganama hea kohvilõhn on? Oad on valmis pakkimiseks, aga enne tuleb need lasta anumasse ja Andrei, sul on au teha see satisfying asi. Siin on väike kang, ma kohe avan selle, need kõik, mis te siin näete, see läheb kohe siia kasti, nii et Kuulge, ma ei oleks arvanud, et meiesugused mähkarid saavad isegi kohvi tegemisega hakkama. Nii et meie jaoks tundub, et kõik on võimalik siin maailmas. Sõbrad, vaadake seda teamworki, kuidas tuleb pakendada. Olete näinud sükest teamworki enne või? No look. Andrei, paki no lookin. Ja sõbrad, meie kohvi, mis me ise röstisime, ongi valmis. Nii et võtame meie stuudiosse ka selle. Ärme ütle, et me lihtsalt... Nauding Saku Lätelt on nüüd meie lemmikkohv. Andrei, tookse. Keegi kuuleb välja. Sõbrad, selline on see kohvi tootmine siin. Mis me veel? Meil oli Laura Valk video. Laura Valk video oli... Mina ei saa nagu tegelikult päris täpselt siiamaani aru, et miks teda siis nagu nii karmilt maha tehakse. Kas need on need asjad, et kui ta ütleb sulle, et kui sul mingisugune, ma ei tea, kas naistel oli mingi kõhuvalu või mingi emakadeemia ala, et
siis see arsti nõuanded, mis ta annab, kas see kõik oli nagu bullshit? Seal on veel mingi väga palju vist mingid teemasid, mis ta on öelnud. Me nii kursis ei ole. Ta tuleb meile podcasti. See tuleb, ma arvan, päris põnev podcast, selline kindlasti laseme teil küsimusi küsida. Ja hakkame siis teda puurima, nagu te teate, siis me oleme sellised no nonsense ja täpselt nagu videos, kui sa ole videot näinud, siis mine vaata Laura Valgu videot ka, mis me tegime just. Aga seal oli nagu päris huvitavad teemad. Nendest ma räägin, võiks nagu, meie omavahel võime nagu võib-olla meeste seisukohtadest on ju rääkida. Lauralt me ilmselt küsime midagi. Aga ma ei saa aru, miks ta sai päris palju, kui sa vaatad nagu video kommentaariumisse. Isegi meestelt nagu. Ja isegi meestelt ja samamoodi naistelt sai nagu talle öeldi nagu halvasti. Aga ma ei saa aru nagu tegelikult päris täpselt välja, et see, kui ta, nagu millest sa rääkisid, millal sa tõid viimane kord videos tähelepanu, et mingisugused need, ta räägib iseendale natukene vastu ja siis mingisugune see asi, et ta nagu annab neid nõuandeid, mida siis mingid arstid nagu võiksid või peaksid tegelikult andma. Et mida arstid saavad ainult anda, tähendab. Et võib-olla need on need valed, aga see traditsiooniline või see mehe ja naise suhe, millest ta räägib, see ju kõik tegelikult tundub tegelikult loogiline ja igati mõistetav, aga eks lõpuks igas paari suhtes on need nagu erinevad. Ei, muidugi nagu põhiprintsiip, mis tegelikult kogu sellest kuradi laseri asjast välja võtta ja millest nad rääkisid. Kõik nagu liigitatakse hästi, nüüd on, kui tema ütles seda, siis nii on ka see, aga tegelikult ei arutata, et näed, selles ühes olukorras on näiteks üks konkreetne olukord ja selles on mingisugune fucking 10 erinevat joont, kuidas saab iga erinev asi veel teistmoodi olla, ja see kõik nagu sõltub situatsioonist, Lihtsalt ma arvan, et see on iga inimesega, kes tegeleb siukse asjaga, et kui sa midagi ütled, see on nagu see, et eriti kui sa ütled ausalt ja sul on nagu, saad aru, siis see ilmselt saad mingisugust vastuga. Ja pluss ta ongi, vaata, aga me rääkisime ka controversial inimene, selles mõttes ongi see, et ja väga hästi marketitud, et inimesed räägivad temast ja mingisugused, koolitused, vestlusõhtud, mingid siuksed asjad, see ongi see ehe marketing tööna. Ja see toimib tal, selles mõttes, et ma ei tea, me rääkisime omavahel lihtsalt puhtalt, see on meie enda isiklik arvamus ja see, kui Laura ütles sellise asja, et mina ei lähe iseenda autot pesema, mis on täiesti fair. Meie kohe oli see, et siin on jällegi nii mitu erinevat varianti, kuidas see olukord võiks laheneda. Aga näed, Laura suhtumine ongi selline, et tema arvates on see meeste töö. Ja inimesed käis küsida, küsi siis Laura käest, et mis on see naiste töö, mida tema teeb. Ja ma olen kindel, et Laura võib olla nagu kodus väga hea naine. Ja tema jaoks ongi naiste tööd, mida tema teeb. Loodetavasti nii on. Ja loodetavasti nii on ja seda me saame ilmselt teada. Vaata, see ongi see, vaata, mis mind nagu väga palju häirib ja mida sa näedki, vaata Instas igal pool nagu, et ja teades mõndasid siukseid tüdrukuid ka, et nagu sul ei ole nagu midagi vastu pakkuda. Ja ma ei räägi siin, et mina nüüd maksan arveid ja naine peab mulle, ma ei tea, seksi pakkuma või mu fucking nõusid pesema. Aus, jah. See ei ole nagu see point. Lihtsalt, et nagu sa pead ka naisena nagu midagi vastu pakkuma. Absoluutselt. Ja kui sul ei ole midagi pakkuda, siis sa oled päris halvas seisus ja sa ei saa eeldada. Ja väga palju see oligi see, et Instas kõik täis on neid, vaata, täis on neid. Tee minu jaoks seda ja tee minu jaoks toda ja siis see. Aga nagu mida sa nagu suudad vastu pakkuda? See, et sa teed kuskil, lähme ilusasse restorani sööma, teed kuradi rooftopil seal väikse pildi, paned Instas. Kas see on see välja või? Siis ta näitab, kui fancy eludel on, kui lahedal on. Ja aga samas on see, et ja siis sina maksad selle eest. Ja vastupakkumine on see, et nagu, et nagu sest kui sa ei maksa, siis ta ei tule suga teist korda välja. Ja vastupakkumine jälle, ma ütlen, see ei ole nagu see. Lihtsalt, kas sa oled nagu intelligentne inimene, vaat, see on ka väga oluline, vaata. Kui sa oled fucking pähkli ajud, nagu sorry, aga... Jah, fair. Saad aru? Sa ei saa selle inimesega nagu midagi teha. Sul on selle, sul on selle inimesega hästi keeruline juba üldse. Ja väga paljudel on nagu nõudmised liiga suured. Aga samas enda pool, sa ei balansseeri ära seda.
ja võib-olla ongi vaata see, mille pärast ongi nagu mõned nagu närvilised, ära ütle neile niimoodi, et nad teevad seda, et naine võiks nagu ennast kõigepealt võib-olla natuke arendada ja siis on ju mingid kuidagi tõmmata nagu seda meest endale, seda head meest on ju. Samas, kui ta ise areneb, vaata, võib-olla on see point, ma ei tea. Aga mulle tundub kuidagi, et mille pärast mõned inimeste peale närvis on, et miks sa lased kohe naistel nagu siuksed kas või iluideaale ja meeste ideaale seada, kui see ole nagu võib-olla ise ei olegi piisavalt näiteks arenenud, on ju. See ongi, las naine natuke ise avastab, see ongi võib-olla see strong independent womani nagu see põhimõte, on ju, et inimene, naine ise natuke midagi õpib juurde ja siis ta juba selle, kui ta seda kõike enda juures õpib, nüüd on väga hästi, et kui ongi see intelligentne naine, naljakas, oskab hoolitseda, sa tead, et oleks lastega. Sa näed kohe ära need asjad, on ju. See ju tõmbab mehi ka nagu, on ju. Muidugi. Ehk siis see ongi võib-olla see mõte, miks väga paljud kettas on kohe. Aga võib-olla me võiksime rääkida, et kui me räägiksime meeste vaatevinklist, vaata. Tähendab naiste vaatevinklist meeste kohta. Kui me räägiksime näiteks niimoodi, et kuidas ma saan eeldada, kuidas mina mehena saan eeldada, et ma saan endale näiteks väga nagu endale hea naise, eduka naise, haritud naise, intelligentse naise, igas mõttes, kui ma ise olen täielik toru, juku, et kas mul on ja lontu. Kuidas mul on võimalik saada endale, kuidas mul on võimalik nii-öelda sellele naisele sümpatiseerida kuidagigi moodi, kui ma ise olen ilma hariduseta, ma ei ole edukas, üldse mitte kuskil ma olen lihtsalt üks kuradi kogu, kes teeb midagi, et lihtsalt püsida ja olla. Aga ma ei näe mitte kuskilt otsast vaeva. Ja selle asemel, et areneda, ma ei tea, mingid arvutimänge ja kuradi päevad läbi. Kuradi söön, joon ja see on kõik, mis ma teen. Ja käin siit all. Ja see on kõik, mis ma teen. Et kui ma ei ole edukas, kui ma ei näe vaeva endaga, kui ma ei hari ennast, kui ma ei oma mingisugust väärtust oma sõprade seas, kui mul ei ole sõpru näiteks, et kuidas ma peaksin jõudma selle hea ja eduka naiseni? Miks ta peaks mind tahtma? No ongi, aga vaata ongi see, et sa mehena tegelikult sul ongi. Ja siis kui me ütleme naiste kohta sama, siis me oleme kuradi mingisugused väga halvad inimesed, kes ei väärtusta naisi. Aga me räägime meeste vaatevinklist samamoodi. Ei vaata, sa oled nagu mehena, sa oledki ütleme, sa oled 18. Kui sina, mina ja kõik teised mehed, kes kuuluvad praegu, mõtlevad selle peale, millised olid 18. Ma ilmselt olen 100% nõus, et iga kui teine tüüp paneks sellele vennale vasaksirgena. Ja paneks veel apperi ka juurde ja väikse huugi ka. Ja läks nokki selle tüübina. Ma ei tea. Mina elasin hoopis teist elu, kui ma olin 18 aastal. Ma olin lihtsalt erand sellest. Kui sa mõtled oma mingite mõtete peale, mingid käitumiste peale, vaata see. Aga vaata ongi, me oleme mingi süksed fucking debiilikud. Ja lihtsalt ongi meie mehena olemegi 18 aastaselt. Enamus meist ongi lontud ja jukud ja imbetsilid. Aga sa ei peagi olema veel mees, sa ei pea veel nagu niimoodi vastutama, vaata. On inimesi, kes peavad 18 aastaselt vastutama mingite kõikide asjade eest. Kellel on mingi perekonna tõttu vastutama oma väikse venna ja õe eest, mis iganes. Aga me räägime üleüldisest nagu keskmisest, et tegelikult sul ei ole veel nagu siukest suurt vastutust kanda enda elu üle. Sest sa oled 18, sa alles käid gümnaasiumis või lõpetad kooli. Ja siis ongi, vaata, need aastad vaikselt 22, 25, 20 8 ja nii edasi. Me võtamegi selle aja, et areneda. Sellepärast, ja me jõuamegi lõpuks oleme 35-40 ja kes nagu naiste jaoks ongi need mehed just kõige atraktiivsemad nii-öelda. Ja sellepärast, Andrei, nagu raske on ka näiteks, kui sa oled, kui sa mäletad omal ajal, kui sa olid 18, 17, 19, omal ajal see oli juba 6-7 aastat tagasi. Ja siis sa mõtled selle peale, et kui raske sul oli näiteks, kui tüdruk oli näiteks 21, kui raske sul oli selliste tüdrukutega üldse nagu... No chance. Ja tüdrukud olid 27, 26. Vaata, analüüsi natuke olukorda. Kas, ütleme... Sa olid broke, sa pole mitte midagi, vaata. Aga ütleme näiteks, lähed kluppi 18, uus kõik värk särki. Vaatad, kurat, sulle vaadatakse niimoodi otsa, et poist, mis teed sinna? Tahetakse välja visata. Ja põhimõtteliselt ongi. Vaatad suurte silmadega, issand viplauad, oh my god, tahaks nii väga sinna minna, vaata. Ja ka ei saa. Kurat, aga fuck, mu väga ilus klassiõde on seal raisk. Kuidas ta küll sinna sai raisk? Ei tea. Kui vanade vendadega ta koos oli? Kas umbes sama vanad kui meie praegu?
ja praegu ongi see täpselt sama, et nagu me oleme nüüd natuke vanemad, me saame mingeid asju nagu affordida, mis iganes on ju. Ja sa näed, ongi 18 tüdrukud, tulevad sinna mingi huugavad seal ringi, vaata. Kõik on mipsed, mõtled, et kurat, oh my god. Me olime 18, Jesus Christ. Meil polnud mitte, nagu ei olnudki nagu mitte midagi. Sa olidki alustuseks, sul oli pangakontol siuke kena mingisugune 14 eurot kopikatega. See on nii palju või? Nagu sul ei olnudki nagu mitte midagi. Aga see ongi nüüd see aeg, kus sa kasvad enne ja praegu eriti sul on vaja, nüüd ongi, nüüd oodatakse, et nüüd on vaja nagu meheks kasvada. Andrei järgmised 3 aastaga, ütleme 27, 28, 29. See on nagu top aega. See peaks olema nagu see aeg, kus peaks nagu saama nüüd aru elust, et mis edasi saab, kus, kuidas ja millega ja kellega. See võiks olla nagu selles mõttes, et peaks nagu meheks saama vaikselt. Praegu me võime nagu siin... Me oleme noormehed, ma ütleks. Me oleme noor. Ja, veel küll, õnneks. Varsti enam pole. Aga, et siis nüüd tulebki nagu hakata nagu mõtlema, et mida on vaja teha selleks, et meheks saada. Vaata, siin oli arvete jagamise teema ja kõik see. Tead, kes süüdi on selles asjas? No, sina või? Ei, et kui nüüd lähed restorani sööma ja miks nagu kuidagi automaatselt mehe peale läheb. Ma ei tea, räägi. Esiteks, kui sa kutsud veel nagu räägid, siis meie maksame, sorry, kes iganes arvate, et pooleks peaks maksma enne. Aga tead, kui sa mõtled, kes tuleb sinu juurde kaarditerminali ja annab sulle kogu arve? Küsimata. Teenindaja. Fucking hell ongi alati. Ja te teenid, vaata, sealt tulebki see enne. Ja vaata, sa oled... Pole raha. Mõtle, sa räägimegi, olemegi 18 nüüd, on ju. Lähedki naisega nagu teidile, on ju. Lähed naisega Andrew Tate'ile või? Sa lähed taga teidile ja siis oledki kurat, et väga kurat, täna läks natuke üle. Vaatad pangaarvet, et kurat, täna... Mamps, kanna prenni. Ja siis ongi, tuleb teenindaja. Ja, et mees maksab, jah. Ja siis juba on... Ta isegi ei ütle midagi, ta paneb sinu ette. Aga tavaliselt öeldagi. Ja, ta paneb sinu ette selle, jah. Ja siis sa oled mingi... kuule, ma käin korra vetsus ära. Ja siis... Lihtsatki kellegile võtta. Mul tekkis väga huvitav, mitte võibolla lõppkokkuvõttes kõige naljakam, aga samas huvitav eksperiment. Kuna Laura Valk ilmselt seda episoodi ei kuula, ärge talle seda palun ka saatke, siis Andrei, Laura ütles, et ta tuleb podcasti ja siis õiglane läks, et me viiksime ta ka restorani sööma enne. Aga teeme talle niimoodi, et kõigepealt on niimoodi, et tellime söögid ära, sööme ära enne, disserdid, asjad, kõik jutud. Ja siis ma lähen vetsu. Samal ajal võtan jope, tõmban uttu. Ma pole veel tagasi tulnud. Samal ajal siis sina, kuule, ma lähen vetsus kähku ära. Ja samal ajal teenindaja ütled, vii arve. Sa oled jope ja tõmbame uttu. Ja siis vaatame ja siis Šurik tuleb kaameraga ukse peale sinna juba. Ja siis me anname kommentaari ja Šurik filmib väljast ja siis kui Laura Valk tuleb ülikettas, tuleb välja vaata sealt restoranist. Ja siis küsime kohe, Šurik küsib, et et mis tunne on? Mis tunne on? Kas see oleks see lõbus? Ja siis pärast maksame selle kinni talle. Ei tegelikult... Ma siis tahaks näha emotsiooni, kui ketas seda läheb. Ma vaatan praegu... See oleks naljakas. Teeme ära. Tavai teeme. Laura, me ärge saatke jah talle. Ma lihtsalt siin oli vaata see pool ka, kui ma ütlesin, et vaata, kui mees kutsub välja, ja sa lähed taga teidile ja siis kõik sujub hästi, kõik on tore ja siis lõpuks mees ütleb sulle, et kuule, aga maksame pooleks. Saad aru? Ei, aitäh, aga okei, maksame pooleks, aga fakt on see, et mitte ükski naine selle vennaga nagu uuesti teile läheb. Sul on mingi kommentaar? Ja kommentaar oli see, mis siin korraks mainisin ka või sa ise lugesid, ja see lihtsalt nagu proves my exact point, Ükskord kutsuti õhtusöögile ja ma ei olnud kindel, kas nagu sõbralik häng või date. Arve tulijat ütles kohe pooleks. Sõna, mida võib-olla Laura siis ei tea. Nii, et võtsin sellest, et ok, lihtsalt sõprade häng. Aga hiljem selgus, et ikkagi oli date. Aga miski pärast see nagu lükkas venna juba friendzone'i minu peas. Ja sinna ta jäi. Kõik. Ja enamustel ongi nii, saad aru? Palun,
teiega juhtub täpselt samamoodi. Kui te ütlete oma, lähete tüdrukuga välja, teiega juhtub täpselt samamoodi. See oleneb, vaata, oleneb sellest, et kui vana sa oled, ongi. Et kui sa oledki 17 ja sa oled tatina suhtes, vaata. See on fair. Et ma olin ka väga varakult, olin 16-17 olin nagu suhtes ja siis sul ei olegi raha otselt ja siis vahepeal ongi see, et kuule, aga kas me saame nagu, aga see on jälle see teine, see pool, vaata, kus see kõik ei ole nii black and white, siuksed olukordi on ka, kus noortel tüüpidel tahavad räigelt nagu naisega kuskile minna, midagi teha, aga siis ei ole seda ei ole raha lihtsalt. Ei ole ressurssi, ja see on okei. Kas teeme pooleks, aga lihtsalt see on vanuse kaupa, aga praegu, Andrei, praegu siuke asi ei läheks ju mitte kuskilt otsast läbi. Ei läheks. Kuidas sa saad talle otsa vaadata pärast? Sa ei saa ja ta ei tahagi enam sinuga peale seda nagu ilmselt ka tegemist teha, sest see on nii loogiline. See on nii loogiline. Isegi, kes see teeb niimoodi üldse? Kui sa tahad selle naisega veel midagi nagu, või et sa tahad nagu edasi temaga suhelda, tahad ta ka veel minna. Sorry, ta ei tule teile. Sorry, sa täpselt nagu see neil ütles ka, et insta friendzone ja sellest friendzone'ist enam välja ei tule. Ei saa mitte midagi teha. Väga raske. Kui ma üks päev mõtlesin selle peale, et kiire räme teema muutus. Tahtsid sa veel mingi kommentaar lugeda või? Ei. On seal midagi jääda? Ma arvan, jätame need kõik Lauraga arutlemiseks. Kes tahab lugeda veel kommentaare, siis mingi Andrei Sevakin YouTube'i kanalile viimane video on Laura Valgust laseri saates ja siis lugege neid kommentaare ja ma arvan, et mis ma arvan, seal ongi enamus on ikkagi tegelikult saavad aru, et me elamegi, see on okei, vaata. Et kui sa lähed esimesele kohtingule, siis vabandage väga, aga naine ei pea maksma, mees maksab selle. No pluss eks see saade teeb ise ka mingid asjad meie jaoks natuke lihtsamaks kommenteerida, sest ma siukest nagu, et kui midagi ikka on, mis mulle ei meeldi, siis ma ikka ütlen kohe välja. Ütleme, et see laserisaade teeb selle üpris lihtsaks. Aga üks päev tahtsin su käest küsida, ma ütlesin, et millest me täna rääkida on ja millest me räägime. Juba päris palju rääkinud tegelikult ju. Palju oleme? Palju juba või? Liiga palju. Päega tund. No, ühesõnaga, kas sa tead, kes on Andrei Korobeinik? Tead? No ikka, kuidas ma ei tea, ma ikka ratteajastu kuradi minu nimekaim. Sinu nimekaim. Ma räägin sulle, meie head sõpra Stefanit sa ju tead. Stefanile pakuti, kas sa mäletad, mis Andrei Korobeiniku reidikasutaja oli? Oligi Andrei või? Oligi Andrei. Sest jah, ma olin ketas, ma mäletan, et Andrei, ma tahtsin ise Andrei endale, siis ma panin Andrei 1-3. Ja kas sa saad aru, et tollel ajal ma arvan, võisime olla kuskil 11, 12, 13. Kui tollel ajal oli reit rämedal puumis, nagu räigelt huugas igal pool, sollid, värgid, 10 VV-d, värgid, kõik asjad huugasid. No kuule, kui reidis VV oli ikka, siis sa olid ikka ja mingis kuskil täiesti suva Eesti kohast mingi tüdruk, kellele kirjutasid VV-ks. Minu VV oli kunagi, mängisin internetis kuskil mingisuguse asjas pooli. Said sealt VV või? Ja sealt oli mingi Eesti see, vaatan, rääkisime. Suhtes? Viies küsimus oli VV. Ja päris pikalt olin VV. Päris rets ja sa oled ju päevade arvel ka VV-d. Ja aasta rohkem. Ja see oli räme teema, keegi VV-st lahku läks ka. Oh my god, Jesus. Ja siis oli postkastist VV requeste täis. Aga mitte VV-dest ei tahtnud täna rääkida, vaid kunagi sai osta solle ja samal ajal oli see teema, et kuskil saada moderaatoriteks. Kuskil olla moderaator. Ja saad aru, ma mäletan väga hästi. Ja ma arvan, et neid kõne, kus sa sõnumeid saatsid ja nii edasi, neid saab siiamaani tegelikult välja võtta ilmselt. Tahaks arvata. Ma olen vist kuskil videos minu arust maininud seda või ma mäletan, kuskil ma mäletan, ma olen rääkinud sellest, aga on mingi süke asi nagu mingi archive mingi asi, neti archive, ja sa saad põhimõtteliselt oma nii-öelda konto üles leida, panedki selle nagu rate.ee näiteks ja siis mingi archive ja siis paned enda konto, mis sul oli ja siis ta leiab iga aastaga, nagu ütleme 2009 sinu selle konto leiab üles ja mis sul seal oli. Mul oli Reddit descriptionis oli Andrei 11
amet oli businessman. Ikka. See oli mingi Manchester Unitediga seotud väga palju asju. See on mingi siuke paskari seal. No ühesõnaga, mida ma tahan teile öelda oli see, et me hea sõber Stefan ja Andrei ilma naljata, see võib olla päris karm, tõsisem mehele praegu, me vaatasime, kas see on päris Andrei Korobenikov Reidi kasutaja ja me uurisime, vaatasime, seal oli jälgijad samamoodi ja mingid sõbrad ja asjad. Seal oli feimimine. Ja feimimine ja seal oli feimimine ja Stefan ja sama Andrei, meie info kohaselt oli see Andrei Korobenik ja ma nüüd päris ausalt, ma pean Stefaniga sellest üle küsima, sest me vaatasime, uurisime, Stefani isa tuli veel mängu, siis kõneoperaator, need tulid mängu, see oli tollel ajal, ma arvan, kas Elisa oligi. Ja Andrei Korobenik käskis, et saada moderaatoriks, palus Stefanil saata sõnumeid 5 tükki. Nii. Et saada moderaatoriks. Ja Stefan saatis 5 sõnumit ja järgmine kuu tuli arve 6 sõnumit. Tuli mingisugune pea tonn krooni ja Stefan oli grounded. Isa pani koduaresti ja siis oligi, et Stefan sai mu käest mingi, ma ei tea, päris pikalt puid, et noh, oled moderaator. Aga ühesõnaga, päris ausalt, see võis olla, nüüd ongi see koht, kus ma olen siin kaameras ja vaatan. Kas sa küsid, kas Korobenik skämmis Stefanit? Andrei Korobenik, kas sa skämmisid Stefan Kriipsu Reidis? Vähemalt 100 krooni oli üks sõnum. Ja see oli päris tõsine teema. Minu meelest Stefan isa võttis selle kuidagi üles, aga siis oligi see, et ta ise tegi, bla. Ja mõtle, kui Reidi looja tegeles sihukese asjaga. See ei ole hetkel süüdistus. See on, me peame kõik faktid meelde tuletama, aga see oli päris... Justice for Stefan. Justice for Stefan. Korobenik kannas 30 eurot tagasi. Aga okei, nüüd on see tegelikult tollel ajal summa suurem, selles mõttes, et ma arvan, et see on suur summa. Et oli 1000 krooni peaaegu, aga tegelikult mõtlen nüüd nii-öelda selles mõttes selle asjale nagu vähe sükse tõsisema pilguga. Siis kas Reidi omanik võis tegeleda sükse asjaga, et noored tüübid said talt niimoodi skämmi. Ei usu ikka. Ma arvan, see oli mingist, te olite ikka mõlemad idioodid lihtsalt. Ei, me võisime idioodid ka olla, aga Reidi looja ju, küsime talt solla või? Küsime talt modeks või? Ei, kas sa saad aru, et see oli nagu tollel ajal samamoodi, Stefan isa veel vaatas, kõik uurisid vaatad ja see nagu see ma otsin selle Andrei Reidi kasutaja üles. Ma arvan, et on siiamaani alles või ei ole enam või? Ei ole. Ma vaatasin just, piilusin natuke, mis seal toimub. Ma ei peab sisse logima esiteks, aga kuidagi hindamine endiselt. Ma mäletan mingi tüüp ajas närvi viskasid talle ühe ikka. Nagu no. Solle panid 10, panid sõpradele. Kui solle said seal, siis olid kõva venna. Tõmbasid kohe kuradi esilehel ära. Tiit ja Teet olid Reidis, mäletada? Esilehel olid ju. Jaa, esilehel. Mu Reidi, ma ei ütle isegi, mis mu Reidi kasuta nimi. Roobrõi vist. Sa mäletad neid, kuradi, seal olid need päevikud ka kunagi. Mis seal oli, ma ei mäleta? Seal oli nagu siuksed nagu mingid tüübid kirjutasid nagu või türukud või mis iganes, seal olid mingid lood. Meil türukud nagu jälgisid väga mingisuguseid. See on põhimõtteliselt nagu ongi, et ala, sa tuledki kooli näiteks, mis iganes oli ja siis sa oled mingi sõprad, kuule, sa lugesid seda. See oli mingid päevikud ja mingid nagu välja mõeldud nagu fantaasiad või tekstid nagu. Ma ei mäleta. Nagu mingi see kokku ja siis see, ma mäletan, ma ise ka lambist lugesin mingit asja ja see oli fucking entertaining, ma mäletan. See on mingi kurad, et päris põnev, et millal järgmine osa tuleb. Aga mingi siuksed asjad olid lihtsalt täis, mingi päeviti. Ja kõik need jutud olid mitte nagu normaalses tekstis, aga niimoodi, et oli 2. Jah, klassik. Jah. Ü oli Y ja Ö oli, ma ei tea, 6. Reklaamipaus. Reklaamipaus. Kas läheb iga kord aina rohkem? Mis aktsent see oli? Ma ei tea. Ühesõnaga, tegelikult on see, et me tahame teile lihtsalt meelde tuletada seda, et kui ka teie tahate nautida Elisa originaalsarju, Elisa platvormi sisu, siis meil on teile kood. Väike kood, nagu ikka te teate, Elisa on meid ammu juba toetanud. Ja meil on teile väike kood pakkuda, selleks on MSD 299, MSD 299, kes võib-olla numbrist aru ei saa. Ütle veel kuidagi, et nad aru saaks. MS, S, T, tugev T.
ja 299. Ja sellega saate umbes väikse sooduke. Mis see soodukas on? No põhimõtteliselt 2 kuud saad soodushinnaga, mis siis ongi 299. Seal saate nautida kõiki filme, telesaateid, mida iganes te soovite ja Elisa originaalsarjad, mis on väga-väga lahedad. Ja just värskelt tuli nende originaalsari Papsid, mis on väga-väga vinge vaatamine, et ma soovitan ka teil sõbrad. Nii et MST 299 ja lähme podcastiga edasi. Andrei, kas sa oled mõelnud selle peale, et kui sa hakkad nüüd mõtlema, et sa olid, ütleme, et sa olid näiteks 10, 11, 12, 13 võib-olla, mille sa reiti kasutasid, võib-olla veel 14 ka? No ikka tatikasena. No, sa oled täiesti tatikasena. Mõtle, kuidas käis see nii-öelda justkui suhtesse minek. Et nüüd sul oled kellegagi VV, ehk siis see tähendab sinu jaoks, sa lähed kooligi ja küsib, kes su VV on. See on tüdruk, me oleme suhtel mingi bla bla. Sa oled justkui kellegagi tegelikult ju tatikana mõtled, mul on keegi, vaata, ma olen suhtes. Postkastis, reidi postkastis rääkis. Kõige fucking haigem koht. Kus üldse saab mingi vestlust pidada. Ja kas sa saad aru, et meie tatikate mõistus tollel ajal, sa olid 10-13. 10-13 on täpselt samasugune nagu mingisuguse, kui sa vaatad neid Facebooki kommentaatoreid, nad kirjutavad alla vaatad mingisugune naine, mingi, ma ei tea, perekonna tuttav näiteks naine, mingi kena naisterahvas, mingi perekonna tuttav, vaatad tema piltide alla, kes on kommenteerinud. Kommenteerib sulle mingi vana mees, mingisugune selfie, mingi udune selfie, siis on tal Facebooki selles töökohta on eluülikool, siis on see, et kõik on mingi õpin endast ja enda vigadest ja mingid süüksed laused ja ta kirjutab selle pildi alla. Tahaks tutvuda, küsimärk, hüüumärk. VV? Literaali piltide all küsiti ka VV, eks? Ja mõelge, need samad tüübid, kes on mingid 60-aastased, 50-aastased, need mõtlevad ja üldiselt on nad süüksed inimesed, kellel ei ole väga palju haridust võib-olla, kes ei ole süüksed hästi-hästi lihtsad inimesed. Kes pole väga palju näinud, täpselt samasugune nagu sina olid 12-aastaselt. Ja nemad teevad täpselt samu lükkeid. Nagu sina kirjutad suvalisele tüdrukule pildale, hei, VV-ks, küsimärk, teeb tema päris elus. Tihti peale toimis. Elan siin, mis see koht enne Tartut on kuskil seal? Elan seal Pukas kuskil, olen üksik mees, otsin enda kõrvale naist, tutvume. On pakkuda maja ja ongi. Ja sina mõtlesid tollel ajal lihtsalt sul ei olnud midagi pakkuda, sina lihtsalt tahtsid endale kõrvale kedagi. Sest sa tundsid ennast üksikuna. Aga su sõpradel on ka VV-d. Reidis oli minu fucking põhiasi oli see, et feimida saaks. Me tegime Anderoga parima sõbraga ja siis põhimõtteliselt kellega me koolis istusime koos ja kõik seda ja siis me lihtsalt hakkasime võistlust tegema. Kelle kõige rohkem feimi on või? Mingi aja pärast, kes kõige rohkem feimi saab. Kas see feimine oli mingisugune joone peal või numbritega? Ja see oli tegelikult väga sellise elulise aspektiga ehitatud. Ma ei mäleta üldse, räägi seda, ma ei mäleta üldse. Ütleme, sul on nagu väike feim, on ju. Jah, palju see väike feim oli? No seal, kui sul ikka 400-500 oli, see oli ikka väga juba. See on hea feim või? See oli juba väga okei. Need top-vennad olid seal 900 mingi süke, mis minu arust. Aga vaat ongi, et sa oled väiksem vend. Andrei Korobeinik oli maksimumi peale. See, et kui sa lisad endaga sama feimil olevaid vendi, ega siis see sinu feimi ei suurendanud. Ei suurendanud. Sa suurendasid feimi sellega, kui sa ikka 900 vennase või mingi 300-400 vennasega nagu sõbraks sai. Oi, see on päris karm. See on väga nästi. Ja siis see 9-sotine vend ei võta sind vastu ka. Ja siis on mingi perse küll, et oi, mis ma teen nüüd, äkki saadan solle talle midagi. Hakkad simpima teda ka välja. Ja see ongi elu pealt tehtud, sest saad aru, Korobeinik oli fucking geenius tollel ajal juba. Ta sai aru, kui see asjad käivad. Korobeinik. Ta ehitas selle platvormi elu pealt üles. Korobeinik meiesuguste meestega ei suhtlene. Tegelikult on see, et meie suhtleks temaga, no. Miks ma hakkasin lambist Korobeinikut heiti, ma isegi ei tunne. Ei, tegelikult Korobeinik lihtsalt tollel ajal siis ilmselt oli see, et temal oli maksimumi peal. Kusjuures minu arust ei olnud. Samas on see fair lüke jälle. Sul on võimalus temast mööda minna. Kes kuulab minu, kes toda aega veel mäletab, siis ma mäletan mingi white tank topiga, mingi wife beateriga, mingi tüüp, mingi blondid juuksed. Mingi blondid juuksed olid. Kuidas sa mäletad sükst asja? Ma mäletan väga hästi. Me veetsime, sa kuid ette palju me selle aega veetsime. Mingi siuke tüüp mingi räme feimer oli toodud. Oligi mingi see 8-9, mingi sinna kanti. Huvitav, kas ta praegu ka feimib või?
ei tea, äkki see oli Ivo Linna, sa ei mäleta, vaata see oli nii, ta oli nagu, ta oli praegu juba nii vana, vaata, et ta nagu tollel ajal famous. Aga saad aru lihtsalt see kontseptsioon, kuidas ehitatud on, vaata. Ei, see on äge, see on megatuus. No kas nagu, aga pigem nagu veits tiibima mõttes, see on päris kurb. Ja see on päris karm jällegi, jah, aga samal ajal, mille peale sa pidid mõtlema, võib-olla see on kõige lihtsam süsteem, kuidas seda nagu... Ilmselgelt on, see reaalselt suurendabki su seda. Aga kas raha eest said ka feimi osta või? Ei saanud. Ennast mitte. Okay. Tõmbasidki neid solle ja mingid Reit oli ikka suur, no. Ühesõnaga, tegelikult Korobeinikut siin me ei süüdista Stefani skämmimises, aga tegelikult see oli... Korobeinik oli geenius minu arust. Selles mõttes, et tegi siukse asja ja siis veel müüs minu arust Teliala või mis see kuradi oli vanasti. EMT või on? EMT-le minu arust müüs maha või? Oli mingi siuke. Ma ei mäleta seda, aga ta müüs kellelegi küll. Ta müüs maha selle ja siis... See oli karm. Mingi Milkuga, mis maha, mingi siuke pluss. Rohkem ei olnud. Minu arust oli midagi siuke. Kas mingi 20 miljonit krooni ei olnud? Ja ostiti ära ja siis see oli nagu... Kohe hakkas downfall. Siis ostis tagasi selle minu arust. Vaatame. Korobeinik müüs Reidi. Korobeinik. Milkuga minu arust oli. Aga pärast seda läks kohe kõik lappesse. Ja keegi ei viitsin, kõik läks Torkutisse üle. Või MSN. EMT oligi, jah? EMT, näeme, räägin. Reit.ee tõi 4 aastaga 39 miljonit. Sa mõtled, see oli krooni. Noh, aga palju ta müüs siis? Milku oli minu arust. Mida Milku? Euri nagu. Oli, jah. Vaatame. Tõesti, miks ma siuksed asju mäletan? See on karm tegelikult, aga see on ju, mõtle, see oli ju väga suur asi. See oli suur osa elust, no. Kõik ilmselt... Ei, näed. Mul ei ole unistusi, sest unistused on need, mis ei lähe täide. On eesmärgid ja need on reaalsed. Sõnas Andrei Korobeinik, kes müüs enda loodud suhtlusportaali Reit.ee enamusosaluse 39 miljoni krooni eest EMT-le ja tõusis 500 Eesti rikkama inimese hulka. 26-aastasena. 39 miljonit? Krooni. Siis mingi 2 miljonit eurot. Umbes natuke peale. See olid ju? Ei no kuule, 2006 aasta vist. Oli. See vend on crazy rikas ju. 2006 aasta. Ja ma räägin, ja pärast mingi... Maksa Stefanile tagasi see 5,000 krooni. 5-10 aastat tagasi. Crazy raha. Ei, 5-10 aastat pärast seda, kui ta seda maha, minu arust ostis tagasi ka seal. Ja fucking kopikad tõesti. Genius. Ai, fuck. Reit oli crazy ja kui teil on selles mõttes mingid Reidi lugusid rääkida, enda VV-sid trashida näiteks kommentaariumites. Minu see samane VV, kes oli, on lapsega juba, teine äkki juba isegi. Kus sa tead, oled suhelt aga või? Ta on Facebookis sõber. Kirjutas vahepeal VV-ks, küsimärk. Kirjuta talle VV-ks. Naljakas. Kui tal on mingisugused vanu lugusid rääkida enda VV-dest, mingid ägedad Reidi stories. Kuule, aga mõtle, mis tegelikult, kui ohtlik see Reit oli kunagi ju... Kui sa tänase päeval räägitakse ala Facebookis on mingid perverdid ja pilastajad ja mingid vägistajad ja mingid kõik siuke asi, vaata, mis on väga ohtlikene. Mõtle, kui lihtne tollel ajal oli meiesuguste mähkaritega manipuleerida, mingi internetis mitte midagi ei jaganud, vaata, mingi vend kirjutab sulle. Praegu on ikka väga targad inimesed netis. Ma arvan, noored kindlasti kõvasti targemad. Nagu mingite asjadega. Aga mul oli lihtne, mind ei saanud keegi pilastada ega vägistada, ma olin Hiiumaal. Ma ei pääsenud seda minema kuidagi. Seal on anaaliantsud. Seal on anaaliantsud. Seal on parmud, kes tahavad meestega seksida. See on igal juhul karm. Kuule, ma arvan, et meil tegelikult varsti juhtub see, et keegi taha meie podcastis enam toetada, sest me räägime mingitest anaaliantsudest ja pilastamisest. Et selles mõttes lihtsalt, mida ma tahan öelda, on see, et kunagi oli siuke... need interneti ohud olid ju, ma eeldan, palju suuremad meiesuguste peal. Midagi. Praegu nagu noored, ma arvan, päris nagu nutikad nende asjade koha pealt. Kuigi on ikka jälle tuleb mingi uudis, kuidas mingi vend, jälle kui ma räägib mingisuguste noorte tüdrukutega kuskil mingi Telegrami gruppides hästi, alles oli jälle mingisugune uudis, kuidas mingi tüüp jälle läheb kokku saama, vaata, aga tegelikult politsei samamoodi vaata, töötab niimoodi, et nad püüavad lõksuvad neid mähkareid. See on ju see, vaata, Eestis vist ei tehta kohe teile ka hea idee, ja veel ühiskonnale ka hea idee, et USAs tehakse, vaata neid to catch a predator või mingi süge. Püüame kinni raisk need. Tegelikult need raisad peaks kõredi. Püüame kinni, hakkame ise püüdma neid kinni. Õudne, Me oskaks päris hästi mängida. Mul juba pulss tõudab, ma ei suuda.
Kuule, aga ma ei suudaks, ma oleks kallale kohe. Mõtle, sa pead filmi, see vend tuleb kohale, ta on seal on mingisugune, ma ei tea, ma olen näinud seda klippi. TikTokis on vahepeal. See on väga palju, need on aastad. Mingi To Catch a Predator, mingi siuke asi oli minu. Ja ma TikTokis mingi klippe näinud, kus mingi tuleb kirjas mingi 60-aastane mees tuleb kohale, mingi ja vahepeal on maast tüübid ka, no. Ja vahepeal on täiesti tavalised tüübid. Nagu vaatad täiesti nagu... Siis istub selle 14-aastase või 13-aastase või mis iganes vanase tüdruk seal on. Istub sellega lauda maa ja siis hakkab juttu rääkima seal ja hakkab mingi, ma tõin süüa, bla, bla, bla. Ta on päris crazy, on väga fucking crazy. Aga Eestis pole siukest saadet, ma arvan, et Eestis, aga Eestis... Üldse, kurat. Tegelikult peaks tegema. Tegelikult on see, et... Mõtle, kui palju me ühiskonnale kasu teeksime. Kuidas saab nagu motiveerida, et inimesed nagu tuleks YouTube'i või teeks midagi, noh. Ma tean, et mõned teevad, aga nagu see ongi, et noh, alustame veel teeme oma vlogi, aga nagu... Jaa, aga vaata, see on kõige lihtsam asi, me nagu siuke lihtne asi, millega alustada, vaata, aga see on... Vlogi asjad nagu ei... Enam, saab vlogi põneks ka teha tegelikult. Aga kuradi vlogi asi nagu ei ole päris see enam, no. Nagu ta oli mingisugune 5 aastat tagasi, no. Saad üle? Kunagi, no sa ei olnud, siis seda võib-olla ei vaatanud, ma olen ikka kõik YouTube'i ajastel läbi käinud. Ma YouTube'i vaatasin, aga mul ei ole üldse nagu mingid lemmikuid või mingid inimesed, keda ma tahaks. Ma vaatan erinevaid, aga mul ei ole üldse, nagu sa tead, mul ei ole lemmiksööki, mul ei ole mingit lemmikkuradi, ma filmi, mul ei ole siukseid asja. Ja mul ei ole ka lemmik mingit inimest, keda jälgida. Jaa, aga ei, ma mõtlengi, et lihtsalt need ajastada. Aga lihtsalt ma mõtlengi, et kõik nagu vahepeal tuleb ette mingi Eesti YouTube ja välismaalastega räägid ka, et YouTube, mis teil tehakse YouTube'i näiteks. Kui ma ise ütlen, ma olen YouTube, ma mingid persed, ma ei tea... Ma väga ei tehta, mõned ma räägin. Me ise katame kõik need... Ja ise oleme ka laisad, vaata veel vähemalt. Aga me samal ajal katame kõik need sektorid ära, kus nagu võiks midagi teha. Podcasti teeme, mingid reakte teeme, mingid spordiasju teeme, vlooge tegelikult teeme, mis on nagu, võiks olla isegi nagu mingid reisivloogid. Ja vaata, me sinuga oleme ka see, et me tahame alati nagu, fucking olla parimad ja topis ja kõik see ja pingutame selle nimel ja tahame teistest paremad olla. Iga asjaga. Muidu ei saa teha. Ja podcastiga ka, vaata. Ja me oleme Eesti kõige halem podcast. Ja sa vaatad ka, kurat, et miks me nii laisad oleme, et kõik mingi huugavad ja see lõpuks ongi see, et nagu Eestis on väga populaarne see podcast. Podcast on, 2023 see on yeah bro, let's start the podcast, vaata. Ja kõik, ja see on nii fucking lihtne ja kõik teevad seda ja mille pärast on natuke podcasti need asjad nagu, see value on natuke... Aga samas tehakse häid podcast'e. Aga tehakse väga palju. Ja see võib-olla nagu motiveerib ka meid, et teeme siis veel, te ehitasime selle stuudio, teeme veel, räägime, olime tegema pausi, nüüd on tagasi, aga et ongi, et olla nagu ikka paremad kui teised. Muidugi, me tahame küll. Mis ei ole nagu, selles mõttes see on fucking... see on lihtsalt elu. See võiks olla iga inimese eesmärk, kes on selles valdkonnas. Mitte ma trashiks teisi, aga lihtsalt nagu ma tahan neist paremal. Absoluutselt. Ja see on ju, me ju ei teeks seda, me ei istuks täna siin, kui sa ei tahaks võimalikult paljude kuulajatele seda, et sa jõuaks võimalikult paljude kuulajateni. Aga YouTube'is vaata oligi, et nagu mingi 2018-19 on ju, vaata kõik need mingi kuradi mingid mähkarid tegid neid mingid väga veidrat challenge'id ja mingid asjad, mis seal olid. Mis oli tollel ajal siis lähen aga mine tee nüüd Cinnamon Challenge'id. Aga väga ei tee. Ja siis tollel ajal oligi väga palju need YouTuberid, see oligi, konkurents oli ka suur, kõik tahtsid kuidagi üksteist üle olla, aga nüüd on kuidagi ära vajunud. Ja kui ma hakkasin tegema oma reakte, siis ma sain aru, et et üks vend, kes teeb veel enam-vähem YouTube'i on Evert. Ja tead, koroona ajal, mis mind motiveeris tegema, ma olen siuke hästi konkurentsi-based inimene. Ja mis see ei pruukinud tõsi olla. Aga ma mõtlesin, Evert on siis üks ainukestest inimestest, kes teeb võib-olla sarnast content'i, mida ma tahan teha. Nii. Ehk siis ma pean eeldama, et Evert istub praegu kodus ja teeb oma videot. Nii. Ja siis ma olengi nüüd see, et okei, nii, paneme kõik paika. See on ideed, kõik värgid-särgid. Ja mina hakkan tegema videot selle eesmärgiga, 2 eesmärgi. Esiteks, et inimestel oleks lõbus, oleks tore, oleks naljakas. Teiseks, et olla nagu, kuidagi sellest teisest vennast ees. Ehk siis minu peas Evert tegi kogu aeg tööd ja mina tegin tööd. Ja mina uploadisingi koroona ajal, kui ma alustasin, mingi iga 3 päeva tagant. Cycle käis. Pah, tuli
kogu aeg tulid videod peale. Aga Evert tegelikult ei teinud nii palju videoid. Jah, aga vaata, mina võtsin selle enda peast, sest tema oli mu nii-öelda konkurent. Kuigi selles mõttes nagu YouTube'is, kui me teeme midagi, siis me oleme alati kõik oleme nii-öelda kolleegid. Selles mõttes me alati püüame üksteist nagu supportida, sest me teame, kui fucking raske on ja kui raske on mingid asju on nagu võetud läbi aastat. Aga mina võtsin lihtsalt, et nagu konkurent, sõbralikus mõttes konkurent, aga ikkagi konkurent ja ma tahan näiteks, et mul tekib idee, kurat, äkki Evert või siis keegi teine tuleb, on ju, ja teeb selle idee, sest ta vaatas täpselt sama asja, tahab teha mingit videot, on ju. Ma olengi, kurat, ma pean esimene, ma teen seda. Ja siis ongi see, et lõpuks sa nagu teed, aga nüüd ongi see fakt, et väga palju nagu ei ole enne seda. Alles hiljuti oli see, keegi võtsin sulle, et teeme selle video ja me arutasime vahel, võiks mingi teha mingi video ja keegi võttis täpselt kas 2 päeva hiljem uploadis selle juba. Ja ongi selles mõttes, et see konkurents ongi hea, sest lõppude lõpuks Eesti YouTube'is see kõik ju aitab kaasa. Iga video, sest mida rohkem eestlased nagu vaatavad Eesti videoid, ta pushibki nagu neid Eesti videoid sulle sinna suggested'isse algoritmi alusel, ja see lõpuks tõstabki seda YouTube'i väärtust, eriti Eestis, kus on vähe. Aga lihtsalt nii kahju fucking vaadata, et nagu midagi ei toimu sellist, mis nagu ja no ega me tegelikult nagu videotega nagu me lihtsalt ajame hämavad. Me oleme toredad poisid enda arust ja teeme lihtsalt pulli vahepeal ja see inimestele meeldib ja meile sellest piisab. Aga see näiteks seda, et tegelikult siin on täiesti nii palju avastamata võimalusi. No, ma ei tule YouTube'ist rääkida kuradi tundide viisi. Ja ma lihtsalt ise olen nagu seda meelt, et ma nagu praegusel hetkel võib-olla tänapäeval olevad noored või inimesed, kes tahavad YouTube'i teha enne, nad saavad juba aru, et see, mis kunagi oli, millega alustada, see ei toimi. Ehk siis... Ja ajad muutuvad ilmselgelt. Ja ilmselgelt, millest sa just rääkisidki, vaatan, et võib-olla nooremad lihtsalt nii palju targemad, ma ei tea, kui sa praegu oleks, võtad mingi 16-15-aastase tüübi, 17-aastase tüübi, kes tahab YouTube'i näiteks teha, siis ta vaatabki, et näiteks mul on mingi idee, ma tahan teha, aga mul ei ole piisavalt, ma ei tea, rahalist ressurssi. Kui me nüüd hakkame võtma selle asja nagu juppideks, siis meil on tõesti väga palju erinevaid asju, mida me teeme. Me nagu tahaksime suurem osa asjadest nagu ära katta. Kindlasti oleks veel mingid asjad, mida tahaks veel teha. Aga kui sa nüüd võtad selle noore, kes vaatab, et okei, me teeme Reacti asju. Keegi teeb mingisugust, ma ei tea, omegle vaata mingid asju tehakse, vaata, et minnakse kõnesse ja siis räägitakse ja tehakse nalja. Jah, mis on praegu nagu Eestis, siis on samamoodi mingid vlogid, et sa tahad eristuda millegagi, aga sa ei taha olla see järjekordne vlogger. Aga samas head ideed, mida võib-olla realiseerida on vaja, selle jaoks on sul vaja tänasel päeval normaalselt ressurssi. No siin võib see olla ka, et aga kõik, mitte kõik, aga väga paljud inimesed on TikTokis, vaata. Aga TikTokis saab teha, iga fucking juku saab teha seal, iga jorst saab teha. Mille pärast on kõik eestlased 3-nurga liikmed kolin TikTokina? See on nii fucking lihtne. Ja nad saavad aru, et kurat, Facebookis on natuke, inimesed ei käi seal enam nii palju. Ja nad saavad tähelepanu ka päris palju. Ja nad saavad tähelepanu ka, see on ju täiesti teine maailm. Kahjuks mul viskab neid, mu TikTok, mu algoritmid on täiesti see on küpsi, ma ei viitsi mul jaanuaris oli TikToki paus, mis oli väga tore, soovitan kõikidel teha. Siis jälle veebruaris paalil tõmbasin tagasi, oli jälle kurat, fucking hell, super. Ja siis nüüd tuled Eestisse ja nüüd on sul niimoodi, et TikTok on täis neid kuredi neid pikapuu challenge'id. Ma isegi ei tea seda, mul on Eesti parmud. No ühesõnaga, et lambist on mu TikTok mingi Pornhubiks põhimõtteliselt muutunud. Et sul on see, et mingi naised teevad mingi see peegli, mis sa saad. Üli mingisugune ükskõik kus mingi peegeldus on, nagu sa ei pane isegi vahepeal tähele, vaata. Ja mingi tiss paistab seal. Mingi tissi põhimõtteliselt, on ju. Ja millegi pärast TikTok on arvanud, et see mulle meeldib ja siis ta pushib mulle seda ja siis on mul mingi ilmselt sa jääd vaatama, sulle meeldivadki. Ja siis on muidugi. Ja siis on mul kuradi free boobies. Sa ei ütle nendest kunagi ära. Ja siis on lihtsalt see kuradi Eesti TikToki draamad. Kas sa saad aru, seal elatakse täiesti oma elu? Nad joovad, kaklevad, saavad kokku ja mingi täiesti oma elu. See ongi oma maailm, see on simulatsioon, mis toimub. See ei ole ju reaalne. See on ebara. Ühesõnaga, see selleks... Kes ei tea, Eesti TikTokis parmud joovad ja saavad kokku. Ärge minge. Ärge minge. Ühesõnaga. Ja see point on see, et siis inimesed ütlevad, et TikToks tehakse. Iga jorst saab TikTokis teha. Jälle mitte üldse halvaga. Et TikTokis saab väga suureks ka ja väga palju areneda.
aga TikToki view on lihtne. Sa scrollid ja see ei nagu, sa ole mingi, et hakkad TikTokis mingit asju tegema enne näiteks ja siis sa oled mingi, kuule, et millal tema video tuleb TikTokis uus? No, seda on väga harva. Väga harva. Kui palju sa vaatad nende inimeste TikToki, keda sa follow'd, keda sa jälgid TikTokis? Kui palju sa vaatad nende inimeste videoid? Vaata, mina väga ei vaata, ma lihtsalt scrollin for you. For you, täpselt sama. Eks siis, aga ma isegi ei tea, keda ma follow. Vahepeal kogemata lähed vasakule, sinna following'ist, perse ma ei viitsi neid vaata, on tagasi. Täpselt. For you page'il olevad videod, sul tulevad. Ja sa scrollid ära, sa scrollid 5 TikTok'i ära juba 10, sa ei pea mäleta, mis esimene TikTok oli. Isegi panid like'i, panid favorite, ikka ei mäleta. Eks see ongi see, et kui sa teed ikka nagu YouTube'is, mis ma tegelikult Katriinile ka soovitasin, meie villa võitjale. Katriin oli ju tegelikult TikTokis päris aktiivne ja ta isegi oli seal vaataja. Ta luugas väga tublist. Kaisa samamoodi pani TikToki suht hiljuti hakkas tegema. Ma räägin, et nagu seal läheb puugamani, aga lõpuks on see, et kuna TikToki attention span on nii fucking lühike, kogu aeg sa lihtsalt ei mäletagi, mis seal oli. Siis võib-olla see ei näita seda õiget nagu seda sinu tugevust või seda palet. Eks see ongi, ma ütlesin Katriinile, kuule, et nagu, et ma saan aru, et TikTok on lihtne kõik see, siis ta mingit, ma ei tea, et kas ma jaksan sinna mingit effortit veel panna või nagu nii palju. YouTube'i see ei ole nagu nii lihtne kui... See on kõvasti raskem, sellepärast inimene peab tulema, vaatama, tal peab juba thumbnail meeldima. Sa pead nagu, sul on mingi 20 erinevat asja, millega sa pead arvestama, et üldse kuidagi video läks huugama. Ja siis ma ütlesin talle, et nagu, aga proovi vaata, võtta kas või mingi, ma ei tea, kaameramees või ise filmida või mis iganes. Ta hakkas panema jõusali. Ja ongi, vaata, käib ja siis tal ongi mingi, tegi villast esimese selle mingi sellest ja siis nüüd teeb mingi oma seal, kuidas tal mingi päev läheb, mis iganes, on ju. Et ka nagu siuke vlogi asi on ju jällegi, aga ikka nagu natuke vaadatakse, on ju. Ja kindlasti, jah. Ja siis ta tuligi minu juurde, ta oli mingi, et kurat, tead, et see on nii palju parem tunne kohe. Nii palju parem tunne. See on nagu sa tunned, et iga view ise kui seal on 2000, 3000, 5000, mis iganes, see on juba väga palju nagu selles mõttes. Aga iga view on sinu jaoks nii fucking oluline. Sa hindad igat seda venda, kes seal on nagu. Mitte see, et TikTokis vaatad, ma praegu panin mingisuguse TikTok üles, vaatan, teen scrolli, jälle, aga ma tean, et mingi vend lihtsalt, järgmine. Aga YouTube'is sa istud maha, sa vaatad seal, natuke keskendud sellele inimesele nagu, muidugi vaata video peab huvitav ka olema, siis jällegi meie attention spanid on nii fucking lühikeseks tehtud tänu TikTokile. Kindlasti, jah. Siis sa peadki nagu, väga kogu aeg entertainima mingil määral, et vlog ei saa ka nagu, sitt olla või nagu veniv, on ju. Ja täpselt sama meie üritame ka oma videotega nagu kuidagi alati areneda, mingid natuke teksti lisada, seda ja nüüd see mingid uued nagu mingid montaaži nipid, trikid. Aga ühesõnaga, et see, mis on nagu üldse kogu point on, lihtsalt tulge YouTube'i. Kes mõtleb selle peale veel, võib-olla on see nüüd, ma ei tea, muidugi kui palju nagu siia nagu lõppu jõuad, aga lihtsalt, et kui sul on see mõte olnud, siis fucking just start nagu. Ja samamoodi tegelikult ju, kui sa hakkad mõtlema, kui TikTok on ju väga hea platvorm, kus lihtsalt saada mingi, see, mida sa tahad ise öelda, ise väljendada, ise edasi anda, mingi enda asjad, need nii lihtsalt, nagu Andrei ütles, nii lihtne view ja kui inimesel, ja kui sul jääb nagu reaalselt sa saad alla tõmmata laks 300 view'd juures. Oled järsku kellegi feed'is, on ju. Jah, ja sul on mingi 3 minutiga 500 vaatamist näiteks. Päris rets tegelikult. See on väga rets. Ehk siis sul on nagu, see on väga hea platvorm, et ma nagu ei peaks üldse neid TikToki paremelas, nemad ajavad sul omi asju, elavad sul omas maailmas, selles mõttes see, kes tahab teha. TikTokiga on nagu täpselt see ka, et nagu see oli YouTube'iga, saad aru? YouTube Eestis 2017-18 tolle see oli siuke YouTuber. Ja nüüd me teeme sinna videoid, mis maksavad kuradi väga palju raha. Ja nüüd on see nagu niimoodi, et sa vaatad sa mingid, kurat, tegelikult on päris tuus, ma vaataks pigem mingi YouTube'is asju kui üldse telekas või mingid. Ja täpselt, sa pakud inimestele, jah, muidugi see vajab näiteks, saame teile tuua enda näiteid. Meil on olemas Reino, Šurik, helimehena, Leffen, Rustam kaameramehena, Erik kaameramehena, meie kahekesi, kes nagu nii-öelda seda produ asja teevad, kui me teeme mingeid YouTube'i videoid ja suuremaid, siis see nüüd terve
terve paganama meeskond ja inimesi. Mitte me ei filmi 2-11, et reeglid läheb. Eks alguses, see on ka ju tegelikult gradually nagu. Absoluutselt, see läheb ju suuremaks. Alustasin üksi oma fucking katkise iPhone 7-ga. See kõik on muutunud. Kes meid jälgivad, mul on siin see tõesti küpsis. No ikka väga küpsis, lihtsalt igal poole augud, vaadake palun seda. No. Et selles mõttes, ja nüüd meil on mingi 7-liikmeline tiim, 8-liikmeline tiim, kui me käime ja teeme midagi ja see on puhtalt selle jaoks, et me tahame teha järjest paremaid videoid, järjest parema ülesehitusega, järjest parema kvaliteediga. See kõik peab olema nagu järjest parem, ei saa ühe koha peal olla. Tulge YouTube'i Evertile soovitan. Tule YouTube Evert. Ära ainult videoid ees ju pärast. Kurat, nüüd peab tegema. Kassib ära muide. Ja kui mingid küsimusi on meile, siis küsigi julgelt. Ja ma olen pikalt tegelikult mõelnud, et võiks mingisuguse väikse teeme turunduse. Mingi turunduse või koolituse, mingi sükse /asja teha, kuidas nagu võib-olla aidata mingid tüüpena. Äkki mingisugune, nagu ütleme nii, et näiteks meil on väga palju ägedaid ideid, kuidas mingid asju võib-olla reklaamida. Võib-olla peaks tegema oma turundusagentuuri või? Oma mingi agentuuri. Võiks teha. Siis meil on, võtame office'i kohe kuskil Rotermanni kõige 0 eurot teeme käivet. Oleme Rotermanni seal kuskil kõige kõrgemal. Ja siis penthouse, vaata. Siis ma toome selle whiteboardi ja siis kirjutame sinna ideid. No ühesõnaga, andke teada, kui te olete ärme alustada agentuuri kasvõi sellisest väiksest nagu koolitusest. Kuule, sa tahad mingi Anita Sibula taip pidiks minna, ma isegi seda vist ei jaksa kuulata. Aga vaata, asi on selles, 8 tonni pluss kõmm on sinu koolitus. Asi on selles, et koolitus võiks teha inimesed, kes jagavad matsu. Ja actually ise midagi saavutanud ka. Sa räägid nendest. Ma mõtlesin, et okei. Ma mõtlesin Sibulast. Sibula oleks äkki aus. Ühesõnaga, et andke teada. Find yourself a man who puts you in first class. Ja, just. Yes, thank you. Et kui mingid firmad, mis iganes või inimesed lihtsalt huvitatud, andke teada. Ja me hakkame lõpetama, ja võite öelda, et igat podcasti lõpetada väikse nõuandega või? No mis sul täna on? Mis sul esimeseks välja pakkuda on? Nõuanne. Kuna me siin natuke Laura Valguste asjadest rääkisime ja mõtlesime, et ja arutlesime väga paljudel inimestel, vaata, kui mehed hakkavad naistega suhtlema. Oot, teiste naistega või? Kui mehed hakkavad, talle vaatad ilus tüdruk, kirjutad, räägid. Nii, ja siis aga sa ei saa aru, kas tal on mees või ei ole, mis teema on, vaata. Okei. Ütleb rohkem mulle, palun. Nii, siis kuidas käib? Ja kuidas sa küsid, vaata, et sul mees on või? Ei saa küsi ikka nii. Ütleme, kuskil on minek. No väike mingi kontsert või mingi üle, et kuskile paari sööma, mis iganes. Sobib, nii. Ja sa ei pea ka kutsuma isegi, mitte midagi tegema, lihtsalt, aga sul tüdruk meeldib, pakub huvi. Kuidas sa tead, et kas sul on mees, kas tal on naine või kas tal on mees, tähendab, kas naisel on mees? Okei, ei tea. Küsid, et kuule, väga lihtne küsimus, nii harmless küsimus. Ja kõikidele noormeestele. Kas sa minuga seksida soovid? Aga see on see või? Sorry. Kõikidele noormeestele, kes ei taha enam fucking jukud ja lontud olla. Küsige viisakalt, küsige niimoodi ümber nurga. Kas mees tuleb ka? Lähed mehega? Kas mees tuleb ka või lähed mehega või? Ta paneb, kui ta paneb story näiteks või? Ei, lihtsalt küsid. Kas lähed, ta läheb, ma lähen jalutama. Ma lähen jalutama. Kas sa lähed mehega ka? Kas mees tuleb kaasa? Kas mees tuleb kaasa? Nagu üli chillilt. See on väga hea. Saad vastuse kätte. Mul ei ole meest. Või siis? Ta praegu ei tule. Tead, mis case siin on? Õige palju nagu oleme kuttidega sellest rääkinud ka. Küsid, kas sul on mees? See on juba toores küsimus. Aga kui sa küsid, kas lähed mehega või? Ta ei vasta. Jaa, tal on mees siis. Tal on mees. Aga tal on mees, aga ta on huvitatud. Jaa, see on päris rets. See on päris karm rets. Stay safe, kings. Olge ettevaatlikud, jah. Ta ei vasta. Aga ta on huvitatud. See tähendab seda, et ta on huvitatud. Jaa. Ja kui sa küsid veel, siis ta jälle ei vasta.
Ajab mingit mulli sulle. Ajab mulli. Ei jaksa kuulata ju. Sa on mingi, kuule, mis siin toimub? Mis asi see on, vaata? Kui ta on konkreetne, siis ta nagu ütlebki, mees tuleb kaasa, kõik nagu saan mingi, okei, safe, et ma ja be respectful, noh. No lõpetad ära selles. Saad mingi, et noh, et selge, sain, lähen edasi. Ja, aus. Väga hea taktika, ma arvan. Nii et kõik, kes see Vaakini suhte nõuanded. See on lihtsalt süke, mis siin toimub podcasti nõuanded, see on... Ja võib-olla võiks igat podcasti ma räägin, väike nurgake sinu nõuanne. Praegu või? Jah. Jätame järgmises episoodi. Ei, kohe. Ma selles mõttes, mul on hästi palju... Kasvõi ka, võib-olla ma ütleks sulle kohe ühe asja, ühe veakese, mis sa tegid siin enda sünnipäeval. Ei, seda ärme sellest räägi. Sellest ei ole mõtet rääkida. Ma õppisin oma vigadest. Aga sa võid soovitada, see on nagu see, vaata ongi, et kuna siin YouTube'i videost tuli välja ka, et siis tahetakse, et me ikka teeks seda vestlusõhtut meestega. Ma sain aru, aga selles mõttes ma tahaksin võib-olla, kunagi jõuame sinna jooksvalt. Et nagu sa ütlesid, et gradually või, et lähed, ühesõnaga. Ma tahan öelda seda, et kõikidele meestele, et ma olen näinud DM-e, mida te olete kirjutanud mingitele siis tüdrukutele ja need ei ole alati nagu kõige viisakamad, need on hästi siuksed toored ja sellised, pigem võiks isegi öelda natuke võib-olla alandavad. See, mis sa oled naistele slaidnud. Ei, see, mis on mingid sorti mehed on kirjutanud tüdrukutele. Ehk siis, mis ma tahan öelda sellega, et olgem rohkem aupaklikud, rohkem viisakamad ja ma arvan, et siuke väike siuke nagu sarkasm ja väike game, siuke väike mäng selle kogu asja juures on alati okei, aga palun jäägem viisakaks ja aupaklikuks. Ja ma arvan, et sellega me võime lõpetada, käituge naistega viisakalt, kui te neile kirjutate. Villaoperaatorid näitavad, et küpsis on kõik. Šurik ja Reino, aitäh, et olite täna siia ja aitäh kõikidele mu sõpradele selle kingitusest ja aitäh üldse, et kõik, kes mu sünnipäeval käisid, ma väga tänan. Laud kõik paigas, super, järka nädal tulevad külalised ja siis kütame teile. Ja aitäh teile kõigile. Ma isegi mäletan, millest me rääkisime täna, aga ma loodan, et oli põnev. Anaali Antonit, kelle? Anaali Antonit, ma ei mäleta, millest me rääkisime. Ühesõnaga Hiiumaa parmudest, Laura Valgust, Reidist, Korobeeniks Skämm. Kuulake meid kus iganes Spotify's, Apple Podcastis. Ja sõbrad. Jälgi Patreonis. Ja MST 30 Beliefis ja MST 299 on Elisa Huub. Aitäh, tšau.